بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росасда чӀужуялъе кьезе тӀахьулел жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цебе рехсон араб жо тӀахьулин абун росасда чӀужуялъе кьезе цӀангун цадахъ, гьединго цӀулгун цадахъ, гьединго гьекъезе хингун цадахъ, гьединго расходалгун цадахъ, ханжу хиналъул букӀа, ханжу буциялъул букӀа, чедабиялъул букӀа, квана жо бехиялъул букӀа. Гьединго нехеца цӀалана гъоб квана жо бехиялъул алатгун цадахъги тӀахьулин абун, гьединго кваназе алатгун цадахъги, гьединго гьекъезе алатги, тарелкалда рехьон, гьединго парччиялда рехьон, гьединго хъабалда рехьон, гьединго хьагалда рехьон, чумучгъудалда рехьонги. Гьединго нехеца цӀалана росасда тӀахьулин абун чӀужуялъе кьезе, рос мискинав вугонанигицин жиб-жиб анлъго моцӀил авалалда ретӀел кьезеги тӀахьулин абун, гъолъие гьелъ гӀей гьабулеб халалъиялъул рахъалъанги кӀодолъиялъул рахъалъанги, цинги тӀадаб букӀунин абун чӀужуялъе кьезе, гъой гьечӀонани, жодор гӀадат бихьарал руччабаздасан гъуркьияб рахъалъул бащдаб рахъал жинца бахчулеб, тӀажу гӀадинаб жо ретӀун, гьединго халат ретӀунги гӀадат бихьарайлъун гъой ятичӀони, гъолъие горде кьезе тӀадаб букӀунин абун, гьединго тӀажуги кӀазги гьеб кинабго кьезе тӀадаб букӀунин абун, гъой чӀужу гъараваш йигонанигицин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومكعب، أي ما يلبس في رجلها ويعتبر في نوعه عرف بلدها. Гьединго росасда тӀахьулела чӀужуялъе кьезе микгӀаб абулеб жо, гьеб бугила чӀужуялъул хӀатӀида ретӀунеб жо хьитал гӀадинаб. Гьеб хьитал гӀадинаб жоялъул, микгӀабалъул тайпа халабулила, гъой йигей шагьаралъул гӀадат халабулила, гъой йигеб шагьаралда гъодинал руччабаца кинал хӀатӀида ретӀунел жал ретӀунел, гьеб тайпа халабулила, гьеб кьезе тӀадаб букӀунила росасда жиндирго чӀужуялъе. نعم، قال الماوردي: إن كانت ممن يعتدن ألا يلبسن في أرجلهن شيئا في البيوت لا يجب لأرجلها شيء. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, Маварди абулев гӀалимчияс абунила, чӀужу ятанани гьел руччабазасан жодор гӀадат бихьарал, жодоца рокъор ругеб мехалъ щибниги жал хӀатӀада ретӀунареллъун, гьединан гӀадат бихьараллъун ругел руччабазасан гъой ятанани, гьелъие хӀатӀада ретӀине рокъоб щибниги жо кьезе тӀадаб гьечӀин абунила Маварди абулев гӀалимчияс. ويجب ذلك لها مع لحاف لشتاء، يعني وقت البرد، ولو في غير الشتاء. Нехеца рехсараб жо, горде букӀа, гъоб тӀажу букӀа, гъоб кӀаз букӀа, гьеб кинабго кьезе тӀадаб букӀунила тӀасан ретӀунеб ретӀелгун цадахъ хасалие. Жиндие бокьараб жо бугила хасалийин абураб жоялдасан, цӀорараб заманаялъ ретӀине тӀасан ретӀунеб ретӀелги чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунила. Хасало гореб заманаялъ цӀорараб заман бугонанигицин, гьединан цӀорараб заманаялъ ретӀине тӀасан ретӀунеб ретӀелги чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунила. ويزيد في الشتاء جبة محشوة. Гъоб тӀасан ретӀунеб ретӀелалде тӀаде цӀикӀкӀинабилила хасало, нехеца гужгат абулаха, гьебги тӀасан ретӀунеб ретӀел, амма жиб жаниса цӀураб бугеб. Ай квас-квасалдалъун букӀа, цогидаб жоялдалъун букӀа, гьединаб цӀураб гужгатги хасало чӀужуялъе тӀаде цӀикӀкӀинабилила. أما في غير وقت البرد, ولو في وقت الشتاء في البلاد الحارة فيجب لها رداء أو نحوه. Амма цӀорараб гореб заманаялъин абунани, хасало заманалда бугонанигицин, гъоб бухӀараб шагьаразда, бухӀи букӀунеб Макка-Мадиналда гӀадинаб шагьаралда ругонани гъол, гьединаб хасало гореб заманалда хасало бугонанигицин, амма бухӀи букӀунеб шагьаралда. Цинги тӀадаб букӀунила чӀужуялъе кьезе халгӀат яги гьелда релълъараб. Кида гьеб халгӀат кьезе тӀадаб букӀунеб? Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: إن كانوا ممن يعتادون فيه غطاء غير لباسهم أو ينامون عريا كما هو السنة. Гъой чӀужу ятанани гьел руччабаздасан жодор гӀадат бихьунеб, гьеб цӀорараб гореб заманалда жодоца гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀунеблъун, ай къасе регулеб мехалъ жодор ретӀел гореб цогидаб гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀун гӀадат бихьарал руччабаздасан гъол ратанани, гьеб мехалъ гъой чӀужуялъе гьеб халгӀат яги гьелда релълъараб кьезе тӀадаб букӀунила. Яги гъой ятанани гьединал руччабаздасан жодор гӀадат бихьарал жал гӀицӀго кьижулеллъун, гьединан гӀицӀго кьижизе суннатаблъун бугеб гӀадинанила. Гьалъие баян кьолеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гӀицӀгойин абураб жоялъ магӀна кьоларила, толохӀочон гӀавратги цебелъун кьижизе суннатаб бугин абураб магӀна. Гьалъул магӀна бугила, жодоца ретӀараб ретӀел гореб цогидаб гӀаврат бахчулеб ретӀелги ретӀун, гьединан кьижун гӀадат бихьун ратанани, гьеб мехалъ гъолъие халгӀат яги гьелда релълъараб кьезе тӀадаб букӀунила. فإن لم يعتدوا لنومهم غطاء لم يجب ذلك. Цинги гъол руччабаздасан гъой ятанани жодор гӀадат бихьинчӀел, жал кьижулеб мехалъ жодор гӀаврат бахчулеб ретӀел ретӀун, гъолъие гьагъаб нилъеца рехсараб жоялдасан щибниги жо кьезе тӀадаб гьечӀила. Доб халгӀат букӀа, гъолда релълъараб жо букӀа, кьижулеб мехалъ ретӀунеб ретӀел кьечӀонаниги тӀаса кколила. ولو اعتادوا ثوبا للنوم وجب كما جزم به بعضهم. Гьанже гъой чӀужу ятанани, кьижиялъе цо отдельно ретӀел ретӀун гӀадат бихьарал руччабаздасан, гӀалимзабазул цояс кьезе тӀадаб букӀунин абун чӀван къотӀараб гӀадинан тӀадаб букӀунила кьижиялъе гъолъие ретӀел кьезеги. ويختلف جودة الكسوة وضدها بيساره وضده. РетӀел кьезе тӀадаб букӀунин абуна нилъеца мискинав вугонаниги росасда щибаб анкьил моцӀил авалалда. Гьанже гъоб ретӀел лъикӀаб букӀин, гьединго гӀодобегӀанаб букӀинги батӀа-батӀаяб букӀунила, гъов росасул бечелъиги гьелъул дандиябги халабун, бечедавищ гъов вугев, мискинавищ вугев гъоб халабун, гъос кьезе кколеб ретӀелги батӀа-батӀи куцалда гъосда тӀадаб букӀунил. Бечедав ватанани цӀакъго лъикӀаб, мискинав ватанани гӀодобегӀанаб, гьединан халабулил. ويجب عليه توابع ذلك من نحو تكة سراويل وزر نحو قميص وخيط وأجرة خياط. Гъоб ретӀелалда нахъбихьунеб жоги росасда тӀадаб букӀунила чӀужуялъе кьезе. Мисалалъе босун, гъой чӀужуялъул тӀажу кколеб рачел гӀадинаб жо, гьелда релълъараб, гьединго гордеялъул пенталда релълъараб, гьединго куналда релълъараб, гьединго къарухъанасе кьезе ретӀел букъизе мухьалда релълъараб, гьебги кьезе тӀадаб букӀунила. وعليه فراش لنومها ومخدة ولو اعتادوا على السرير وجب. Гьединго росасда тӀадаб букӀунила, мискинав вукӀа гъов, бечедав вукӀа гъов, гьоркьохъеб хӀалалда вугев вукӀа гъов, гъосда тӀадаб букӀунила чӀужу кьижизе гъолъие босан кьезеги, гьединго гъолъие къандалъу кьезеги, гьединго тахалда кьижулел руччабаздасан гъой ятанани гӀадат жодо бихьарал гьеб тахал тӀад кьижун, гьеб тахги кьезе тӀадаб букӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, Нехеда динги гӀелмуги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее, нехеда тӀадал хӀакъал тӀоразе кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.